umdan pao jou lou numei hinkho hi. Tingun, in muna i kimanchah ding pao pan tau tin. U le nao, vah melmul talouvin, ilanga hin hun nai uvin lang, toukhom u tin, phat pan tau te. Amasapen pen in, i kimanchah ding dan u, i kitol ding dan u, hin sim lang kate. Tua hi, phat lhandohna taona hi, U Lhunsei, Pa Lhunsei Hengsi in ahin nei ding. Ahin nei chai chai le, in neite hina a houlim jong ahin nei pepe ding ahi ama hin. Hiche ahin nei jou le, bepa phat hung hi ding ahi. Bepa phat hung kichai chai le, enkong sokhomna dinga, phat chaina le enkong sokhomna dinga taona hung um intin. Hichea chu, lekha chun vele chun o. Pa Lhunkhojam kitin, Pa Lhunkhojam aum thei talou jeh in, anoiya pa chu, Pa Letkholun in, Pu Letkholun in ahin nei ding ahi. Chule achaina a, enkong in sokhom jou le, moute le, mounu le mopuite ho ache kon u le, vailhahna taona chu, insung bepan aman ding ahitai. Hitichun in semtuh tauvin ahi. Tun, amasapen in, phatte ho lhandohna taona, Pa Lhunsei in hin nei intin, anei chai chai le, houlimna anei nom ho jong, insung mite thakhel a anei pepe dingin kahin kou te. Abraham, Isaac, Israel Pathen. Tunia jong, nangma natahsan chate dinga Pathen. Pathen. Program te aban ban in kahung sa. Hijongle kasei thei lou jong. Tuni lai ja ve din program te din kahung tou khom kit ta. Hepa, program sunga hi nangma lamkaina le nangma Pakai, nangma thaneina hung hi. Mihem keiho kilamkaina masa hipoi. Kasei diu ka kati ko. Pakai, ijakai jouse nachate lungsunga hin pe. Damsel a kajai thei ding. Nakhut thenglima a Jesu min a katao ahi. Amen. Le, kei thusei thei jong kahipon, phaten na ngai ven lang. Ka kiloikhompi jing chu ahile, vami pa ahin. Abanin, saka ba, na u pon ma ngo bai. Abanin, Hengsia, ka nu ya pa. Keiho hi kajo khom ho le. Amaho hi kasei ding la sa ding. Na, ka thuphon jouse a jong kilepna kanei uva. Amaho hi kape jiuve. Kalung among e. Ahivangin tuni hin, kei loi a pa hung tapon, ama pa kahi. Ama on behalf. Kang hita. Sei thei lang, sei mo lang kasei ding a chu. Hung lai. Ipi dinga tua hi, abel a program khat mano ham, ti hi. Alopi da, achom, kasei ding a. Hiva chun program, houin a program loupi tah a kibol tan na. Pastor pan jong, thana thu, kimel si tamtah iseipi tauve. Chule thil nang jong, tamtah ibol tauvin. Hichai, ikisan tauve, kati e. Akichai tai ta kangaito a. Ahivangin akichai poi lai e, na. Ipi jeh ham chongmo iti hi. Alopi nei. Dan thenga dinga, Holy Mary sa dinga tohgon kiti hi. Program tani na kichai thei poi. Alopi na chena dingin, program ni na um nalai je, ti na. Keta hi, alopi na hi tuni. Pasa ka kan seidoh nom e. Pastor pe jeng sa ko vite. Ajeh chu thuchom tata akiti vangin. Thuchom sei dinga idingdoh teng le, imasa kiseidoh ko. Chom in sei sei. Sa in sei sei. Khengsi te kiti hi neo ja sila kahi uvin ahi. He tu ahi. Neo, koiya kona neo ja sila kahi uvem, tile he. Ka pu masa kheu chu, thupeh na kanei na, te na ngai uvin. Ka pu masa kheu chu, Ngultong le Ngulthong ahi na. Ngulthong chu a upa ahi. Ngultong chu a naopa ahi. Keiho hi, Khengsi te hi naopa sila kahi. Akhang akhang a, ka insung umdan u chu kisei jou kei thei pon. Ka pu khang a hin, Songmu a kila, tulai a, tulai pa ka, Holy Mary. Ne, Holy Mary. O lui len, Holy Mary ti chu, asei thei pon na, sa pau in. Tongmo ana ti. Tongmo ana ti. Tongmo chun, apa te sopi ho chu ana ti thu. Abu mu pe ka hi ko. Keiho khang a hin Tongmo kiti chu. Kei kei ka hi vang, kei ka hi vang. Ka kama ho te ne ti ni bi. Ken thu ka sei na nai nai so ti la. Ka kam ngo le le. Ka hi, ka hi. Ka kam ngo ti pa la. Keiho khang a hin, na. Ka pa te khang, ka ni te a pu ya ka ni dai keiho khang a hin. Koi koi Tongmo a hung ti ta, ta. Ken, Tongmo kiti a pu mu lo kai lam ti ka na ngai. Keiho hin. Keiho khang a hin, Tongmo chu koi hung masa pen am keiho he na, akiti ahile. Saka ba chu dara ma. Na ti na na. Saka ba no he. Hiche na u kon mang ta ro, saka ba no. A second na chu koi ham ta le. Kei noiya pa chanu, tin kimong hi. Tu sunga hi athum chan na hi tin ka he na. Pathen loupina chan. Tu sunga hi athum chan na hi. Tongmo chu, Palestine le ka nam na lu. Tu sunga pa hi athum chan na hi. Vannoi leiset hi anom tapon na, leiset sunga boi jin. Boi. Ahivangin, tu chungin, nangho le keiho kah a boina aumpoi. Pathen kathangvah nahi. Ahi, ipi na a, ipi na hile. Hiche insunga kona, nakipuidoh diu ahi ta. Insunga program a bela hung kiti na. Ti pa chom, ta ka si. Hichu hi. Hiche ma hin jong, ipi bia hung kipuidoh. Kipuipa custom. Kipuipa dan, hung kipuidoh. So, chu, yo sang le, kivet tup tup diu hitan. Sei ding tampi kanei thoi na. Tamtah kanei thei ahivangin. I phat ven adol poi. Kei le le kahi pon, kanu katong mi. Tia chu, phat, kalah chom le, kan ngah ding ahi tan ahi. Tua, kan seidoh nom pen, ina kimel chih ding chu ipi ham tai le. Songmo hi Hengsi te insunga jong ana um jing nauve. Na, tu hi, keiho khang a ding athum chan ahi, ti na hi. Kati hi. Ina tamtah um jongle, ti sui in tin. Sei kir, sei ba. Ngaidam in lang, i pa ro chu contact ra kan ta vi te. Kipa min, tuna banin cheu tin, Bepa Pa Onmang phat hisah ute. Phat lou, achaina lam, customer, tu tauvin, Pathen thangvahna lam. Houin a, kipa thu a, sei dinga kana het khat, sei sa pe ning kati. Tuchung kin a hi, akhoh pen pen, alal pen, customer dinga jong ngaisan um pen tah chu insung dongcha, tucha ho. Tucha ho chunga hin insung mite seichim lou kipa thu kan sei uvin ahi, ajeh chu. Houin langa program nomtah mang lou, neh le don, ijakai apoimo jouse, amahon pan alah uva, amaho panna jal a hi, kin ho hi, hovin lang hen lang, hilai mun jongle, kitup tah a ichalhah u ahi jeh in, tubulpa lamkaina a, anungjuitute ho jouse chunga kipa thu kahin sei uvin ahi. Hichea chun insung mite in kalhunlal nau khat le ni um maithei hi. Tucha ho lungthim a, in neite jong hiche hi um thei le, hiche bol u le nati um kha maithei hi. Nakiphal lam jeh uva nasei lou u hi kha jongle, kakhel nau, kalhinlal nau um a le, Jesu minin ngaidam kahin thum ahi. Akin a non jongle, Pathen in phasah le, kin le dong nei phat nung le, gunchu tah a pung kit dingin, tute ho jouse Pathen in umpi u hen lang, hitin taona jong kahin nei ngal in ahi. Tuhin thil dang tampi sei talouvin, ipung u jong hi, pung 4 le en kin tei le ti lunggel ahin, pung 4 ahung nai lam tan, ingainauva, ibol jiu, custom masangin, ngailutna jal a thilpha bolna ti hi, nei khamkham le bol thei khamkham in insung miten jong neocha hin bol uving katin, langkhat a kamounu, amani chanute hon hin kithopi uvin tin, hin pan jing tang katin. Amasan, amanin kahin kou dungjui a hi, thilpeh nei hon a, pon neocha cha jongle, kahin minphah ho hi, kipah tah a hung ding ding kahin temin. Akhatna a chun, Pa Paomang, a u bulpi pa, Pa Paomang. No, no, khut peh piu te a. Chule, Reverend Haongam. Abanin Nu Lalsangleni Sangi, ipiu Sangi, ama jong vel thum cha dop jou va pat, a complexion hoi diu diu ta e. Tua vang nunga mu dai ta. Ahile abanin, mo langa, mopa te langa dinga CO pa, Pa S Netlun, bepa. Ko nei. Amen. Tua hi CO pa loinu. Nu Phaling benu. Mani kilom tho ve. Tengle Pa Tongkhulun, tubul pa, ama panatna jal a hi, ahen to kong jongle, alungthim hi kul hung tabon lai de. Belkang khat som avei lang an chai. Chule Nu Chin, api. Nu Chin api. Oh, tuni. Chule Pa Dojang, apalin. Tengle Nu Kimneichong, anulen. Nu Kimneichong, umlou ham? Ala thei, oh. Chule Nu Hatning, anu len mama hi. Nu Hatning, umlou a le ala thei khat. Numei ho dinga pasal ilah sah uva le, ive. Chule, Pa Donga, Pu Neo. Pa Donga, Pu Neo. Oh, kakan pula. Abanin Nu Vakim, anu len ma hi e. Nu Vakim. Anu len ding chun khangthah tan nalai. Chule Nu Lamkholhing, ani len. Ana kitoh koni jong le, akijih dungjui ahi te, kingaithem u. Abanin Nu Hekimani. Chule Pa Thongngam, apa neo. Abanin Pa Paothang, apa neo. Chule Pa Thangkhahao, apa neo. Pa Thangkhahao. Oh, la thei thei la te. Ateng le Nu Neinu, anu neo. Chule Nu Lhilhing, Tuchabul. Tuchabul nu. Kilom e, Nu Lhilhing. Akit phat le list nan pe uva le Tuchabul nu nan ti ding ahi. Abanin Nu Lhilhing, Tuchamama ani. Tuhin custom a masangin thilpha kabolnau ahin, mi mina a bolkhel, hetmil umin, tin keiho hi phat ni no chom chu kalung hi chavela koma ta hi. An ngua pa hi kahetmil u tam mai thei. Hichu ma hin, pe dinga kilom, achang dinga kilom, Mapui insung lang tiu te o, no langa akilom um a le lungset tah in kiphalam lou peh in, kihetto le hon phat te katin sungin. Hiche chang ding na kilom na ti um a le kiphalam lou peh in seivin lang. Mo la lang ten na sei. Aha. Umlou tam? Um am? Apha tan. Kiphalam hi dom jong le. Seita, seita kiphalam ngai lou. Chuba ina a u nu na. A ji nei sa chu iti le chu a bung i om in na. A i gat ba chu ga kilom jep dinga chu, monu dinga chu a u ta pen khat a vai dun na na. Na ma wa chu pi ding kilom. So important. A kan koi kin na lau ni. Apha, important. Khat in hung la pi bo. Ale, adang um nalai am? Phat na, kipa me. Kipe lo bang chan ma, ana hei mi chi e. Chanu, Nemneilhing Mami, custom dungjuia lhahdohna, Kovil langa chu ahile, Pathen houdan thenga lhahna ahin, Pastor in kin kin polan, chai tauvin tua hi, custom dungjuia lhahna, inei diu, kan nei diu ahi. Amasapen in, kan sei dungjuiyin, hilanga lhacha ho chun, ei kithopi ho chun, hin lui doh doh jeng uvin lang, chule alanga bepa le tubulpa in, isihna bol han ding. Khatna, ipu ipan bel kan, oblique sum kan jong kiti ne. Hichu bel kang, khap get khat, bel kan, lang. Anina ahin, Keson ponpi atiuvin, ponsil blanket. Chule Longkai, Vaiphei, Tutla, Nam, amaho chu, a ucha thum a kilhon ding ahi. Thingnam, Longkai umin, Komo, Tutla, Nam, Lhingta na. Alhin ta le. Abanin, customer sese chu. Achaina langa hi sahap in ajui ding ahi. Ahin hichu va hin moukham jong hin pe ding lang. Customer toh kha sese chu. Moukham the sagi ahi e. Hiche hi ali song chu adihlou. Sahap phat. Sahap huna chu aumin na. Ahivangin hiche sahap toh kilhon doh ding bou ding. Kipapi lou ding. Sahap huna chu khat aumtai. Ahile hiche chu custom dungjuiya ipu ipan ana bol ho chu ahin. Tua hi Meitei te ahappa ati. Ngailut thilpeh. Kabol thei khamkham chau chu. A u anao ani agang ahilou le, ipu ho, keng le kang a u te hon. Kipana jal uva, present ana bol khamkham chau chu. Aban ban in hin simdoh katin. Basket. Green color. Luidoh uvin lang. Basket. Abanin bright green. A color jong green ahi e. Bright jumbo box. Jumbo box. Jumbo lo. Jumbo. Dop dop lo. Vai, amo masang pui. Ole, ni sa pelang lam lo le. Bepan. Keiin kon ting. Donbutna ha. Hichu jumbo chu, tin abana kong steel. Steel khat. Chule aluminium. Kopi. Steel khat hin tin. Chua kijih dan ahi aluminium. Tam. Steel. Akisei hi chu. Akang koi ra te lang. Amin kan sei cha cha bou chu nan koi ro te. Chule bedsheet khat. Tang le glass set thum, three set. Abanin Holy Bible khat. Bright alen green khat. Hichu bai te. Ani na chu. Abanin gift box silver khat. Abanin belkang khat. Jen pi ten pi hin, abana chu bel mama, belpa khat. Aluminium. Ahile, hiva belkang kiti na hi, Jen V te hin pe bana hin plus two kiti kit in. Bel khat jao bel a kilom e. Tin sin ba ni bol le ne. Abanin dressing table. Om tai na. Belpa na mu na mu. Ka mu e, ka mu e. Pa e. Abanin drawer. Drawer na. Abana sewing machine khat. A last pen a mantam pen, asopi pasal hon apeh u sana bilbah. Hiche chu hi e. Hichang chu custom dungjui le ngailutna jal a kapeh thei kham kham ahi in, sahap hi ahile chu achaina pen ahi tan na. Sahap chu ipi jo phat le nakihe diu hin namu nau le na, ham nai. Ahile chu sahap chu koi bin na. Sahap puna, thangnang. Sahap puna chu thangnang ahi. Jo khat le. Abanin, nalhun phat nung le, vailhun a nadon khom diu. Natu nabe insung dong toh don diu, chini kong noi. Kan kun pe. Basket. Hiche sese hi bepa in a list. Bepan list hung kisan in lang. Nakhut a list kapeh a pat na aman jong la kihou mo po nai tapoi. Nakijoh nom jong le nang thu ahitai. Alhasam le bepan amopo ahitai che. Tuhin, bepa phat sunga toh kilom, akihom doh sun chu kibol tan, alhinglel anam kha jongle, phat vai kilum kiheto tin, kin kan lo sunga, bol ding kilom kan bol ho chan chan lang, bol kilum mai thei, mi na am kha jongle, kingai thei mo te ti hi. Kakipah e, Pathen loupina chang tai. Inneipa houlimna phat chomkhat peu tin. Tuna tuhin inneipa houlimna ngai peu te. Inmun program a hung lha thei kit ho jouse jong boncha chunga Pakai Jesu min kipa thu kan phong e. Tale, tuna dinna kitup jep lou ahile, khanglai hon, gollhang hon, houin a touna galah be uvin lang, dorkar jat jat chu akimang doh jouse chu phatah a list kibol ding, bill kisem tha le jeng e, boina dem poi, chuban le tucha hon, kong plate ijat dolkar ding ham, houin a mama la ding. Hichu ijat la lou ham i melchih le hijeng kit ding ahi. Tale, chele vale ho, ahung lut ding ho sese chu lut jou phat le gate sung tup jiji uvin lang, langphang sesua program man lou ding. Hichu sipsem a kin ho chai dingin gong u tivin. Chuban le, khanglai ho hin, church board ho hiuvin, u le nao, chule tute, ahung vaikon te ho hin, insung mi ho hiuvin, bonchauva kiphalam lou hi lai lai ahi jou teng le, ankong i sokhom diu ahi ti jong chu, Pakai mina kan temna uvin, abana, thilken chungchang a hin, tua hung kibol ho se chu i heuvin, i bang uvin, inchen khosa na talou jeh in, i lunggel tamtah kidei in, Saikang ho jong kikenpi nom hi, aeroplane ho bang jong chele vale, boilou gal lai a, set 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 ta, anom nom na che thei jong kikenpi nom hi, ahinla, teng teng in ajou pon ahi na, chu hethem u tivin, tale akigong gong ho jouse hi, chanu, chulai jong kita hin na, salut tah, chanu, nungah Nemneilhing alias Mami, Chongmo a lha, vailhahna, na keng neina a Hamjang Phan, Upi Veng Tuibong, the 27 January 2026, kiti hin na. Hiche hi main point pen ahin, keng neina Hamjang phat ding hi, i dei pen u chai tan ahi. Hiche thil keu lo keu ho, thilken tam le lhom thua hi, hitapon, ama hi, adei uva ahung doh u hin. Thil keu hon donga cha aum masat kit vang, thil keu deina cha aum u hilou be hi. Hia chu cha be chu aum vang chu. Thil keu mo vang, amin pha kha lou pi uva. Ama hi adei u hi, ahi chu ipi hoi tan. Mo extra ti na. Sap te hon. Eh? Ti ho hi, mo a, ngailu thilpeh a loi le pai hon an chei khom, u le nao an chei khom sau sau le na. Ka tei, ja lom lom pi nan chei vai le, ama jong tham khat ve kipu le pai, kiti thoi u choi, i khat ka loi pon ahi. Jongle, Mami chanun jong, ngailu na nei ta, na loi na pai, insung mi hon an ken pi ho jong hi, nang pi u hi, insung min jong, kham kham a, nang kipe son ho hi, lunghoi ta le lunglhai ta, na kisan dingin kan temin, le, Tilai a, dressing table ahin, drawer almirah ahin, sana bilba ho ahin, chuho jouse jong. Kei le nu a kon macham poi, u le nao, ngailutna nei tah a, thil loupi tah tah hin boldoh pi ho. Nasakhao hin soh ho jouse, amin chen ka pha jou poi, lam chom chom a, anchang a loi, ahilou le sum a loi, thil keu a loi, pon ve a loi, ipi ipi ham ka lhon jong adol tapon. Ka he jou jai pon, ipi chu te jong le, na bol bolna lam jouse uva. Pathen in, na tohna lam uva, Pathen in boh hen lang, na lah dohna te ho jouse uva. Ale a som le jan Pathen in boh soh kei hen u. Chu hin tin, chule chanu Mami jong. Na chena vangphan lang, Hamjang phan lang. Damsel le kipah thanom tah a, in lam hung kile thei kit ngei dingin, Pakai sumin kan lha tan e. Tua hi in ni ding phat ahi tan. Jou phat le. Hiche program hi chai le. Tang long kiman chai chai le hin. Mipi hin, hilanga hi an neh ding. Sap a dom ding, alanga, sap a dom ding ho chu. Hiche noi langa, alal insung langa khu. Neh diu hin tin, hiche phat le chun. Mel le mol thu jong le, ijakai thugil seina um ding ahi, mipi vang langa neh ding ahin. Hiche chu khulanga ahin ho, sap a dom ho, an nehna ding langa hin. Tubulpa mopohna hung hin tin chule, numei khat le ni hin toh. An neh nan sem khompi diu, tute chanute langa. Adang se tute dang hon, langa mipi golvah mona na pu diu ve ti hi, avel a. Kan hetsah nom e, ka kipah e. Kipa um lheh jengin, phat masa laiya pana thumna taona kinei ho jouse, kamounu jalin nupate langin ngailut tah in kamchang ni navailhah jing keiuvin. Tuni kho gan chan geiya phatecha a nahon nachalhotna ho kagel le kakipah behseh uvin. Apasalte lang ho hina in, mou lang insung mi ho jouse chunga kipa thu kahin phong uvin ahi. Khuti kit le, jing le program jong, ahithei le, keiho sese ngan selou a nahon jong nehung lhahpi cheh diuvin, taona, temna kahin nei kit uve. Chukit le, tehse'n nungdop ju ati jiuvin na. Hiche jong hi bepa in neisanpeh u. Hijeh le kikihei inte o. Thil jouse kikihei thei hi. Mihem hina a, kisei kilom le kingaidam u hitin. Mopui kiti mong mong hi, nung pena iche ding chu mou lang ten kidei e. Hitoh chun kahin seinom e. Kasei kilom le neingaidam tauvin. Kipa umin, phat jouse in chai tauvin. Ajeh a bepa nan sei ma banga tua hi, ankong sokhomna le phat chaina taona hi inei u le, mipin hilanga an ineh ding u, custom dungjuiya, alanga langa ho chun insung langa ho neh diu ahi. Hichu avela kahin hetsah ahi uvin atin. Tun phat chaina le ankong sokhomna dinga taona, kapa Letkholun in neineipeh u le phante. Hilanga hung pa. Ikim bol thei, vana um kapa u Pathen. Nalungsetna nanehpina, nikho khat kanei diu. Kin le nong kachai soh tauve. Tuhin tahsa mihem a kahin nalai diun. Tulecha loi, loi ta ko, ko, phat dang hita. Ken ken kapa te, phat chung no. Kaneh hi, tahsa jong oi va nai hia. Lhagao a jong dang no nai hia. Tule khonunga, kaneh khom thei kit na leu lampi thei kit. Kataovin kahi. Kapa te lungsetna dim. Neh le chah, lungset le chen don ho hi. Tule khonunga navan nachapa loupi tah donna thei hinkho dingin. Keima lhasam tah hiam. Mipi ankong sokhom kona. Tonsot a kathi lai tavai het. Nazareth Jesu Christa min in kahi. Amen. Video ang kam, photo ang kam ngena. Pathen jalin, keima dammo se sung nang phu mu hi jong lang. Hitobang phat pha eimusah Pathen koma kipa thu kahin phong e. Katunu jong ageina, hamjang pha hen. Pathen phattheibohna chang hen. Amen. Kakipah e, happy. Na, damsel sel e. Sopi pi nei dampi nalai uvin. Ahung pen jouva, khothei chin ding chomchom natna. Ahung pilhin kon, a insung ngailai dalha a. Naoson a thoh dia, kikhen mitlhi long lou thei lou. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, chelou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sem ta. Pathen thutepsa keng nei dia na pui chun le jong. na ngai nge inte, na lom gol cheng lai jon ngai cheng. Ngai le jong le veng, Pathen gonpi na jia ma. Sana khang hoi lai, ka hin lhau ve, chi mai tan boi. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, i ba i lo tiu, chi lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Ei phatsah pi ven, dammo leiset a suboi thei ding tamtah um jongle, Pathen venbit jal in, tu achaina penpen lam thu a, Sabbath, Gihon Sabbath chungchang a hi nang thu sei thei dam chu Pathen loupi chang a. Alang lang a ve te hin, chule insung mi upa ten hin, tubul ten nei hon e. Tuni a Mami le Mapui Pathen houdan theng le custom dungjuia kichenna anei lou dinga hi. Eiho Kuki chate ipu ipa a pat na chu chidan custom ding hi. Hiche chu ajang umin, agih umin, akingailu te ajangin, akingailu lou thim te, chung kichu thim te ho agih. Ahinla tuni hin keiho tile Mami insung mi teng ho hin, agih ho hi keiho lunglutna lampi chu ahipoi. Chanu hi ajang thei pen a, Amazon ten akilah ding, ti hi kadeisah e. Hia chu mi kimkhat in jong achanu lhah teng le aphatna thu tamtah asei. Custom dungjuia golui ho chun Gihon Sabbath kikheltona anei hijongle, chenna gam kei dungjui jin, chenna gam poi, Churachandpur Lamka district sunga hin atamjo hin Gihon le Sabbath kihetto hi bol tapoi. Hia chu Sabbath, sathim salung idop cheh jongle aphai ti hi tunin jong hiche dungjui chun ichepi diu hitin. Sabbath jong lhung tan, um tan, chule enkol jong abukim tai. Achu chu jong kipa thu seivin. Man le mol hi ikivailhah dungjui uvin keiho keng ding hung kum ding, hiche kum jong kati poi. Hijongle nangho gunchu tah a, tomngai tah a, namu diu, nangailutnau vetsahna hin bolthei sun nabol uvin, dangka 70,000 le dahpi khat sangin belpi khat som khat nahin po. Chule lutom laiseh hi ahi. Chule meikhai. Hicheng chu nahin po ahi. Tuni a hiche chungchang thu hi insung mite in, anu le apa hen lang, a u te, apa te, pu te ho jongle neocha cha lunggel akidongto lele in, be hi nang kin jong kachangin thu katan thei pon, tubul pan jong tan thei pon. Adehset in insung mite ho ngaidan kala khom hon in, tubul pa le kin. Hichun atampen lunggel ti chu akilom mong behseh lou hipon ante, ti hi kan gel u ahile. Nahin thilpoh u, lutom chu lutom ahitan. Hiche chu nana kihung phat le alamsat e, lutom laiseh kiti. Abanin hi le dan ana man tan, chu chu athil len alhung tai. Kachanu hi Joget ahi. Sel Joget. Kapu kapa uva, Eiho Haokip sunga tamtah hi, jo git ngen ahi. Upa te lang ho kana kah kah le, thil chom chom bol jong le, jo git ngen a kichi. Hiche bana hin, hi tong kasei pouvin, nang hi nan po. Dangka 70 hi, tuni hin kangaito uva ahile, man ho hi, nang kaichan peh jong lang kathao nom. Ahin keiho lhahsamna khat chu tu chunga hin, phat le hun hi kino behseh hih hen lang, nulam chop toh thupeh thei leng. Tu chung nan hung ho hi kakaichai ding. Ahin, hichu chu gollui ho hin, nulam chop hi, cha le nao nei sang le chop nei. Cha le nao nei masanga chop hi, gollui hon adei behseh. Achop jong le silou hi. Hichu um jou lou jeh chun tuni hin, ipi jong le. Dangka 70 lah hin, a detail deuva kan sei ding chu. Dangka 70 lah hin, dangka 50 hi, Manlamkai, keng ding tan in kalah tauve. Manlamkai, lungkai lohna ding kasanpeh uvin. 20, dangka 20, 20000 hi, Selgol ni in kakai. Seljou ni. Chule, dangka 500 meikhai chu, Selpi nu cha, tina in, jou khat ahitai. Achutia le nakhum doh hi, jou git lah hin. Manlamkai alut in, ameikhai alut in, Selgol ni nakhum doh, jou li nakhum doh ve. Hiche themkhat kakhan nau hi ajeh chu nulam kan chop diu ahitai. Akidam le Pathen phattheiboh in tin, cha le nao khat in nei phat in le. Keihon jong nulam hin chop diu in katin. Hiche phat le chun, tunin kaichai kei le. Nangho jong, ipi ham nalung he suh ding. Hia chu, hiche ni le hin, lim le sei kibanga chu nangho jong. Kholgeh keu a chu, sakhao le le nakibon hung lum lou diu ahi. Ahi vang a themkhat beh jeh thep in tin nati mai thei ahi. Ahi a la chu chu ten ti. Keihon kabol diu chu nulam kachop diu ahin. Hiche phat le chun. Khankho kasom kiti hi ilui ga ga, ilui ning le ning de. Hia chu, tua jou li jong hi, ikiluk tua, ikilungset tua le, 5000, 10000 tua, jou li a ichai thei. Amavang, hiche nulam kachop niu le hin. Jou li lah a hi. Kho le chaina nei uva jong le, jou khat vang chu, kibol chai ngai lou in, man mong mong jou khat beh chu. Katu u, kaselpi sungkon u, ahung thei le, ka in lam u ahetna ding. Pute ageldohna dia chu kichinna a, jou khat chu kivetsah ji. Achaina kasei nom chu, leiset bat lah a man bat hi nom tin tai, kisulou tai. Puten, tute koma, nanu nan, ahilou le naji man nabat chu hin khum in tilou hile. Kei jong tunin kaji man hi kabat khat ani umin, khum ding kagol le, amaho jong alunghang uvin. Hia chu, pi le pu kingailutna kicha, tupa kingailutna man, bang khai kikoi kiti hin, kingailutna thanggoi ahi ti hi kaseidoh nom in, tuni hin, jou get lah jou li nakhum doh tauve. Lutom a se lut tan, da alut tan, hi alut tan, tahi, Selgol li hi avannei. Hiche hi, thil dang banga, hiche nikho le nakhum diu, hiche phat nakhum diu tina thu um ding poi. Tute Pathen phattheiboh a le, amaho kigot thei dan dan a chu, pute in lam hung phah uva le, pute in jong, bol thei sun sun a chu, hiche ni le hin, sa kapohsah kit uve, ti hi, tuni, Sabbath chungchang a, man le mol thu, seithei dong thei chu. Hiche chu hin tin, nangho, kachanu lhunna ding lamte ho ngaidan a chang hi em itile, gih maithei. Nalunggel toh kibang lou maithei. Ani jongle chu kiphalam in. Chan gei khat na bana, leiset tamtah bana, kikangah na thu ahipoi. Man le mol a hi, ikilungsetna le, thil neocha a kona kichai thei. Hi kaseidoh nom in, hiche hi, Tuni a, man chungchang a, ahetup kit le. Hiva hin, saba, keiho langa saba don hile, kei kahin, bepa kahi tai. Abana, tubul pa, Pa Jangthang, ahi. Abanin, gollhang Letminhao. Gollhang ahivangin, Hengsi Inpi pa hi jeh chun, aman hepina, asopinu, ama la hi ani te na. Ani nu chungchang a hi, kani man chu hin akibol e ti, ani achi na, so, pa. Kipa um e o. Jana gana kisa. One, two, three. Jana gana mana adhinayaka jaya he Bharat bhagya vidhata. Punjab Sindhu Gujarat Maratha Dravid Utkal Banga. Jamuna Ganga, Ujjal Jal Vitaranga. One, two, three, song lo tau te, hung la bo. Gang tau te, gang tau te, gang tau te. Ni lum dai tai, ni lum dai tai. Gang bo, gang din. Ni lum dai tai. Gang din, ko lum dai. Hethem diuvin katahsan in, kangailutna jal u ahi. Hijongle, tuin, ahithei le, nilhum masang ngeingei a, ichanu soldoh ding hi, inneiten igelkhoh diu ahi, taona leng kati. Abraham, Isaac, Jacob, Chule keiho jouse dinga ka Pathen u dihtah hepa. Kin chungchanga dinga abul a pat achaina geiya nangin nalungsetna lhagao a neipui uva, boina thei jat chom chom a kona neiven uva, kitup tah program te ho neitoh lhungpi jeh uvin, Hepa, namin kathangvah uve. Salut tah Mami Nemneilhing ahinkhoa dinga achenkhompi ding, nangin nana gotpi, nalemgot insung lhung ding ahitai. Pakai lungset tah in tua vaikundoh nauva hin anu apa, a u anao, asopi sanggam te hon mitmu thei thil neocha cha peo jong lang, hiche hi ahinkhoa dinga ima bol thei hipon ahi. Amavang nang sunga kangaichat pen tah u chu, amajon te toh kingailu tah a chenkhom uva, cha le nao nangin phatthei naboh a, nichen ponsil bu le bal ijakai a nangin vang naboh ding kathum u ahi. Damsel cha in mun tokah nangin napui lhunga, jing nikho program ho jong kilom tah mai a nangin tolpeh dingin avaikun ding kon uvin, insung miten kipa thuseina le kachanu chungchanga naphattheiboh kathumpi nau le maban a nang puina hung chang toupeh dingin athisan mantam tah ilhen u ka Pakai u Jesu Christa minin kahung thum in ahi. Amen. Se a umdan pao jou lou numei hin hi. Ahung pen jouva, khothei chin ding chom chom natna. Ahung pi ding ko, a insung ngai lai dana. Naosun a thoh dia, kikhen mitlhi long lou thei lou. Ka ngailut munpi, ka hinpi ka na, ipa ilo diu, chi lou thei hilou. Hampha ning chen in, cha le nao tin jong, lungsang khel lamin, insung nom sim ta. Pathen tipsa, king nei dia, na pui chun le su. Na ngai ngei inte, na lom gol cheng lai jon ngai cheng. Ngai le jong le ven, Pathen gonpi na sia. Sana kang hoi lai, ka hin ha ve, chi mai ta bo. Ka ngailut monpi, ka hinpi, ka na. Ipa ilo diu, chi lou thei hilou. Hampha nin chenin, cha le nao tin jong. Nungsang kel lamin, insung nom sem ta. Khen ding ka gel le, mihem din thoh dan ahahsa e. Lunglen kengin lang, na vaikun vailhun pan lhonpi. Nate na khang le, majon te dia lai gil cha bang. Na son na pah te, nunnom chun nu, tin na kou hen. Chun le jo taona, guilhun ko hin, loupina jouse, ama chang hen lang. Vaikun vailhun in, na umpi hen lang. Amai vah loupi, na hin sal jing hen. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka na. Ipa ilo diu, chi lou thei hilou. Hampha nin chenin, cha le nao tin jong. Nungsang kel lamin, insung nom sem ta. Boi, insung min na ngai lheh u jong leng, chi lou thei na hi poi. Na phung channa a hamjang pha mai tan. Sungmangpa vangbohna jalin chun le jole, na sing sung min tunin ka hin lhau ve. Pakai in na hinkho lhungkei in na ching jing hen. Damlai ni kipanan na jui hen. Na senang koi ang laiya, sulpi nei louvin pa jing o. Chun le jo phattheina toh ka hin lhau ve damsel in. Sungmang Pathen vangboh chang tei o boi. O Vanchoi ngai um nu, lenkhom lai alang e. Hinlah Pathen thilgon na sana khang, chamden thei hitalou, houbung le igamsung, chimai tan dalhah lou thei hilou. Nasen ang koi ang laiya, sulpi neilouvin pa jing o. Sun le so phattheina toh kahin hao ve damselin. Sungmang Pathen vangphoh chang tei o boi. Christian insung nom chu hin semo tao jingin, na houbung le gamsung lunglhaina hin, na king nei Hamjang phai cha lukim hin hingin, Hamjang phat na pheisun lam lhung hen. Nasen ang koi ang laiya, sulpi neilouvin pa jing o. Sun le so phattheina toh kahin hao ve damselin. Sungmang Pathen vangphoh chang tei o boi. Na king nei sing sung lai, somai lhei sel jingin, na chun le jo ngai bang te le khang jong, hinkho lhung keiya ding na ji le na chaten, chun nu pha ji pha tin na kou hen. Nasen ang